Shalom dan puji Tuhan saudara atas kebaikan Tuhan pada setiap kita sehingga pada minggu ini kita boleh bersama lagi dalam ringkasan pelajaran Sekolah Sabat, pelajaran yang ke-12 yang bertajuk Esther dan Mordekai. Untuk memulai pembelajaran kita, mari kita berdoa. Bapa Surgawi, terima kasih atas kebaikan-Mu karena bersama dengan kami sementara kami mendengar mempelajari pelajaran Sekolah Sabat kami pada minggu ini. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Sekali lagi saudara, Sekolah Sabat kita, Esther dan Mordekai. Firman Tuhan ayat hafalan di dalam Yesaya 49 ayat 6 mengatakan, Aku akan membuat kamu menjadi cahaya kepada bangsa-bangsa, supaya kamu membawa penyelamatan daripadaku sampai ke hujung bumi. Nah saudara, pertanyaan untuk kita pada minggu ini, siapa Esther, siapa Mordekai? Apa peranan mereka di dalam mencapai misi Tuhan? Untuk mempelajari pelajaran Sekolah Sabat pada minggu ini, saudara, ada baiknya kita membaca ayat-ayat Alkitab seperti yang tertera di skrin Anda. Pendahuluan Sekolah Sabat. Kita adalah warga kerajaan Tuhan dan kita ditadbir oleh undang-undang yang mengawal kerajaan itu. Ini membayangkan bahwa tidak kira sama ada kita tinggal di negara tempat kita dilahirkan atau yang lain, kita adalah orang asing. Kita tinggal di tanah asing dan kita harus hidup dengan undang-undang yang kadangkala bercanggah dengan hukum Tuhan. Walaupun begitu, kebanyakan kita tidak mempunyai masalah undang-undang atau budaya untuk memberi kesaksian tentang iman kita. Walau bagaimanapun, terdapat tempat di mana menyatakan iman kita boleh membawa masalah yang serius. Salah satu kisah yang paling menginspirasikan dalam Alkitab, kisah pelayanan silang budaya di dalam buku Esther. Orang Yahudi merayakan perayaan Purim berdasarkan Esther 9 ayat 26 hingga 31. Esther dan bapak saudaranya Mordekai adalah orang Yahudi yang tinggal di ibu kota Empire Parsi, Susa. Atas sebab apapun, tidak seperti orang Yahudi lain yang telah kembali ke Yehuda, mereka kekal di tanah tawanan mereka. Melalui satu siri rezeki, Esther menjadi ratu. Raja mencintai Esther melebihi semua perempuan yang lain. Dalam peranan inilah Esther, walaupun agak berat hati, telah memainkan peranan utama dalam sejarah Alkitabiah. Kisah ini menunjukkan bagaimana Tuhan, walaupun dalam persekitaran di negara asing, boleh menyaksikan kebenaran. Dan untuk mempelajari pelajaran Sekolah Sabat kita, saudara, pada minggu ini kita akan membagikan kepada 5 topik seperti yang tertera di skrin Anda. Kita masuk di tajuk yang pertama, yaitu tawanan dalam budaya asing. Yang menjadi pertanyaan, siapa yang ditawan? Mengapa dia ditawan? Bagaimana mereka menghadapi segala cabaran? Bagaimana mereka menjayakan misi Tuhan dalam hidup mereka? Saudara, Daniel 1 ayat 8 mengatakan, Daniel berketetapan untuk tidak menajiskan dirinya dengan santapan raja dan dengan anggur yang biasa diminum raja. Dimintanyalah kepada pemimpin pegawai istana itu supaya ia tak usah menajiskan dirinya. Saudara, bagi Daniel dan kawan-kawannya, semuanya berubah pada tahun 605 sebelum Masehi. Para pemuda dari keturunan diraja Yahudi ini telah dibawa ke Babel untuk diubah menjadi rakyat setia empayar. Nah saudara, apa yang terjadi atau apa yang dilakukan terhadap Daniel? Mereka dipisahkan daripada keluarga mereka. Mereka dinamakan sempena Tuhan-Tuhan Babylon. Kemudian mereka dididik dalam budaya dan undang-undang Babylon. Dan juga mereka diajar diet pemakanan, yaitu pemakanan mereka diubah. Adalah mudah untuk melayan Tuhan di tempat di mana semua orang menyembah dengan betul dan mematuhi hukumnya. Di Babel, bagaimanapun, mereka dipaksa untuk makan makanan yang tidak suci atau menyembah tuhan-tuhan lain. Anehnya, mereka yang tinggal di Yerusalem tidak setia, manakala Daniel dan kawan-kawannya tetap setia. Nah, apakah sebab perbezaan ini? Sebaliknya, bagi mereka yang berazam untuk setia, persekitaran yang paling buruk sekalipun tidak dapat menghalang mereka daripada setia atau taat kepada Tuhan. Saudara, di skrin saudara adalah pertanyaan atau soalan-soalan yang kita boleh bincang di dalam topik yang pertama.
Kita masuk di tajuk yang kedua, yaitu di mahkamah asing. Yang menjadi pertanyaan, apa yang terjadi di mahkamah asing? Bagaimana misi Tuhan tetap terlaksana di negara orang lain? Saudara, Esther 2 ayat 10 mengatakan, Esther tidak memberitahukan kebangsaan dan asal-usulnya karena dilarang oleh Mordekai. Pada pada 479 sebelum Masehi, Esther menjadi istri kepada Ahasuerus, Xerxes, dan dengan itu menjadi ratu empayar Parsi. Nah, mengapa dia menyembunyikan asal-usul Yahudinya? Apabila Cyrus menaklukki Babylon, dia membenarkan orang Yahudi kembali ke Yerusalem. Walau bagaimanapun, ramai yang memutuskan untuk tinggal di tempat di mana mereka telah dibawa, yaitu di Babylon. Ini adalah kisah nenek moyang Mordekai dan Esther sepupunya. Saudara, selepas kekalahan Salamis oleh orang Yunani pada tahun 480 sebelum Masehi, persekitaran politik di Parsi tidak stabil. Seperti yang dapat kita lihat daripada kisah Haman, mana-mana orang atau kumpulan orang boleh dituduh menghasut dan dihukum bunuh, walaupun tanpa sebarang bukti. Sudah tiba masanya untuk bijak. Namun, apabila keadaan memerlukan kesaksian yang jelas, Esther dan Mordekai dengan berani memberikan kesaksian tentang iman mereka. Dan di skrin saudara adalah soalan yang kita boleh bincang di dalam tajuk yang kedua ini. Kita masuk di tajuk yang ketiga, yaitu saksi Mordekai yang setia. Bagaimana kesetiaan itu memberi kesan kepada misi Tuhan dalam hidup manusia? Contohnya Mordekai pada pembelajaran kita ini. Esther 3 ayat 2 hingga 3 mengatakan, dan semua pegawai raja yang di pintu gerbang istana raja berlutut dan sujud kepada Haman, sebab demikianlah diperintahkan raja tentang dia. Tetapi Mordekai tidak berlutut dan tidak sujud. Maka para pegawai raja yang di pintu gerbang istana raja berkata kepada Mordekai, mengapa engkau melanggar perintah raja? Saudara, raja telah memerintahkan setiap orang untuk menghormati Haman. Apakah sebab Mordekai tidak taat atau menyembah Haman? Dia tidak berlutut karena melakukan itu adalah satu penyembahan atau ibadah dan hanya Tuhan yang patut disembah. Yang kedua, dia tidak mengaibkan dirinya karena orang Amalek telah dikutuk oleh Tuhan. Dan menghormati atau menyembah orang Amalek, Haman, bermakna tidak menghormati Tuhan. Saudara, sikapnya itu menarik perhatian rakan sekerjanya. Ia bukan masa untuk berdiam diri. Semasa menghadapi konflik, dia menjelaskan bahwa hukum Tuhan menghalangnya daripada menghormati manusia sebagaimana Haman mahu dihormati. Kebencian kaum dan kesombongannya sendiri mendorong Haman untuk membunuh. Bukan saja mahukan kematian Mordekai, tapi juga kematian seluruh orang Yahudi. Mereka mempunyai undang-undang yang berbeza daripada bangsa lain dan tidak melaksanakan perintah baginda. Ini juga akan berlaku pada akhir zaman. Saudara, di skrin saudara adalah pertanyaan yang kita boleh bincang yang berkaitan dengan tajuk yang ketiga. Kita masuk di tajuk yang keempat, yaitu untuk masa seperti ini. Saudara, apa yang terjadi masa seperti ini? Apa maknanya? Apa kaitan misi Tuhan dalam hal ini? Esther 4 ayat 16 mengatakan, pergilah, kumpulkanlah semua orang Yahudi yang terdapat di Susan dan berpuasalah untuk aku. Janganlah makan dan janganlah minum 3 hari lamanya, baik waktu malam, baik waktu siang. Aku serta dayang-dayangku pun akan berpuasa demikian. Dan kemudian aku akan masuk menghadap raja. Sungguh pun berlawanan dengan undang-undang. Kalau terpaksa aku mati, biarlah aku mati. Saudara, apabila dia mengetahui tentang titah raja, iman Esther goyah. Mengapa mempertaruhkan nyawanya dengan menghadap raja jika tidak ada yang tahu dia adalah orang Yahudi? Mordekai mengenali Esther dengan baik. Mungkin dia hanya memerlukan sepupunya untuk membuat dia melihat dengan jelas betapa seriusnya peristiwa itu. Nah, iman Mordekai berusaha untuk membangkitkan iman Esther. Inti dari kisah Esther terdapat dalam kata-kata Mordekai kepada Esther. Dia menyuruh agar disampaikan jawaban ini kepada Esther. Jangan sangka karena kamu berada di istana raja, hanya kamu daripada antara orang Yahudi yang kelak terlepas. Jika ada
jika pada saat ini engkau berdiam diri saja, maka kelegaan dan pembebasan bagi orang Yahudi akan datang daripada pihak lain. Tetapi engkau dan kaum keluargamu akan binasa. Siapa tahu, mungkin untuk saat seperti inilah engkau telah mencapai kedudukan di raja dalam kerajaan itu. Sekarang dia tahu kenapa dia dipilih sebagai ratu. Dia juga tahu apa yang harus dilakukan, yaitu ibadah dan puasa. Hanya Tuhan yang boleh melakukan apa yang tidak boleh dilakukan oleh dia atau orang lain. Dia menyerahkan hidupnya di tangan Tuhan. Sekarang adalah masa untuk memberi kesaksian tentang imannya. Dan jika aku binasa, biarlah aku binasa. Iman Esther diuji ketika Mordekai merayu agar dia mengasihi buat bangsanya. Tiada siapa tahu dia seorang Yahudi kecuali Mordekai. Dan sebaik sahaja dia membuat keputusan untuk terlibat, dia tidak teragak-agak untuk mempertaruhkan nyawanya. Imannya kepada Tuhan adalah kuat. Dan dia tahu bahwa tanpa bantuan Tuhan, dia tidak akan berjaya. Jadi saudara, di screen saudara adalah pertanyaan-pertanyaan yang kita boleh bincang di dalam kelas-kelas sahabat kita yang berkaitan dengan tajuk yang keempat. Kita masuk di tajuk yang terakhir, kelima, keajaiban Purim. Saudara, apa keajaiban Purim itu? Apa itu Purim sebenarnya? Apa kaitan dengan misi Tuhan? Nah, Haman membuang undi Pur untuk menentukan masa untuk menghapuskan orang Yahudi. Bagaimanakah Tuhan mengubah Pur ini menjadi perayaan Purim? Saudara, dia memberi keberanian kepada Esther. Ia menggerakkan hati Ahasuerus untuk membebaskan. Kemudian dia mengilhami Esther dengan rancangan. Dia membuat Ahasuerus menghormati Mordekai. Dia meletakkan kata-kata yang tepat dalam mulut Esther. Dia membenarkan Haman untuk menunjukkan semua perbuatan jahatnya. Dan yang terakhir, yaitu sikap Ahasuerus terhadap orang Yahudi telah berubah. Walaupun nama Tuhan tidak terdapat dalam buku Esther, kehadiran dan aktivitinya jelas. Apakah akibatnya? Dan ramai daripada penduduk negeri itu menjadi orang Yahudi, karena ketakutan terhadap orang Yahudi menimpa mereka. Esther 8 ayat 17. Tuhan bekerja dan terus bekerja untuk membawa jiwa-jiwa yang hilang kepada pengetahuan tentangnya. Pemimpin atau para pemimpin orang Yahudi mengakui pekerjaan Tuhan. Apabila orang Yahudi menang dalam mempertahankan diri, mereka mengistiharkan masa tahunan, yaitu dipanggil Purim, sebagai peringatan dan perayaan kemenangan mereka. Hari-hari ini masih secara tradisinya dihabiskan untuk bersyukur kepada Tuhan dalam mengenang pembebasannya. Dan di screen saudara adalah pertanyaan-pertanyaan yang kita boleh bincang di dalam kelas-kelas sahabat kita. Pena Inspirasi juga mengatakan, krisis yang dihadapi Esther menuntut tindakan yang cepat dan sungguh-sungguh. Namun dia dan Mordekai menyadari bahwa kecuali Tuhan bekerja sekuat tenaga demi kepentingan mereka, usaha mereka akan sia-sia. Maka Esther meluangkan waktu untuk bersekutu dengan Tuhan, sumber kekuatannya. Allah bekerja demi kepentingan umatnya yang bertobat. Jadi saudara, di pelajaran sekolah sahabat kita pada minggu ini kita boleh menyimpulkan, mari kita tetap setia, tetap semangat, berani menjalankan atau melaksanakan misi Tuhan. Yang kedua, Tuhan menyertai dan memberi kemenangan Purim kepada mereka yang setia beriman kepada Tuhan. Dan yang terakhir saudara, cabaran mingguan kita pada minggu ini adalah berdoalah agar Tuhan memberi Anda keberanian untuk berkongsi sesuatu yang telah Dia lakukan untuk Anda dengan salah seorang daripada yang dalam senarai doa Anda minggu ini. Kemudian cabaran untuk tindakan praktikal. Mulahkan diari atau jurnal tentang perkara kecil yang istimewa atau perkara besar yang Tuhan lakukan untuk Anda. Semak semula dan berdoa agar Tuhan akan membawa perkara ini ke pikiran Anda, pikiran kita pada masa yang tepat supaya Anda boleh berkongsi dengan seseorang. Jadi saudara, sampai di sini ringkasan pelajaran sekolah sahabat kita pada minggu ini. Semoga kita mendapat sesuatu dan boleh membantu kita dalam mempelajari pelajaran sekolah sahabat kita. Untuk mengakhiri pembelajaran kita, mari kita berdoa.
Bapa di surga, terima kasih karena menyertai kami, menolong kami memahami pelajaran sekolah Sabat kami pada minggu ini. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin.